dan ini sudah terdownload menjadi MP3 ya teman-teman. Kita akan buka dulu ya hasilnya. Kita klik. Halo Sobat Rumah Vlog, jangan lupa bahagia. Keren sih. Halo, Sobat Rumah Vlog. Welcome back again. Sobat Rumah Vlog, jumpa lagi bersama gua di sini di channelnya tips dan trik menggunakan WhatsApp, Android ataupun situs yang mungkin kalian tahu. Sesuai tema ya teman-teman, jadi kita kali ini akan memberikan sedikit info situs yang mungkin bisa kalian gunakan kapan saja dan di mana saja. Situs ini bernama Sound of Text ya, jadi teks suara yang bisa kalian ubah menjadi file MP3 yang mungkin bisa buat mengisi suara video kalian ya. Ini cocok banget seperti postingan gua sebelumnya, kayak seperti text to speech, voice changer. Sebenarnya ini sama, ini juga bisa buat nada dering juga ya, buat nada dering di WhatsApp. Kalian bisa gunakan ini, dan gua rasa ini bisa kalian coba karena suara dari hasil pengubahan teks ke suara file MP3 ini bagus banget. Jadi sebelum kita masuk, bisa kalian bantu gua dulu untuk subscribe channel ini agar ya bisa sedikit lebih berkembang dan lebih bersemangat lagi untuk memberikan info terbaru dan gua rasa menarik buat kalian semua. Oke, kita langsung aja klik di sini ya, karena ini situsnya bisa kalian pakai kapan saja, jadi kalian nggak perlu mendownload aplikasinya. Jadi kalian bisa buka Google, kalian klik Sound of Text ya, yang ini ya, yang paling atas. Di sini kalian klik lagi soundoftext.com, kalian klik. Ini tampilannya begitu sederhana ya, tapi di sini gue juga masih baru nyoba, tapi mudah-mudahan ini bisa tersimpan dan bisa kita pakai ya teman-teman. Jadi di sini tampilannya yang biasa-biasa aja sih, mungkin gue kira. Mudah-mudahan ini bisa berfungsi ya teman-teman. Kita klik aja dulu ya di sini. Di bagian suara ini kalian bisa ganti dengan bahasa Indonesia ya teman-teman. Setelah itu kalian submit. Oke, udah jadi ya. Nih kita klik lagi di bermain ya, kita akan lihat bagaimana hasilnya dari teks menjadi suara ini. Halo Sobat Rumah Vlog, jangan lupa bahagia. Bagus banget sih menurut gua, tapi kita akan coba mengunduhnya ya teman-teman. Apakah ini berhasil kita unduh dan bisa kita gunakan? Kita akan unduh. Bentar. Oke. Ingin mendownload Halo Sobat Rumah Vlog, jangan lupa bahagia. Kita coba download ya teman-teman. Kita akan coba download. Dan ini sudah terdownload menjadi MP3 ya teman-teman. Kita akan buka dulu ya hasilnya. Kita klik. Halo Sobat Rumah Vlog, jangan lupa bahagia. Keren sih menurut gua. Kita coba klik di bagian sini. Normalnya sih seperti ini, cuman kita akan coba percepat gimana. Halo Sobat Rumah Vlog, jangan lupa bahagia. Dia bisa diperlambat dan dipercepat ya teman-teman di sini ya. Jadi normalnya itu seperti ini ya teman-teman. Halo Sobat Rumah Vlog, jangan lupa Terlihat lambat ya. Kalian bisa gunakan di bagian 1,25. bahagia. Jadi suaranya itu nggak terlalu lambat gitu ya. Halo Sobat Rumah Vlog, jangan lupa bahagia. Oke, jadi cuman segini aja mungkin bisa gua kasih informasinya buat kalian. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, dan jumpa lagi nanti di video selanjutnya. Aktifkan selalu loncengnya biar kalian gak ketinggalan video terbaru dari kita. Oke, sampai jumpa. Bye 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 bye.